Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu beliau berkata, Ja'a rajulun ilan Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Datang seseorang laki-laki kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, maka berkata si laki-laki itu, inni majhudun, aku orang yang kesusahan. Artinya si laki-laki ini minta makanan karena dia sedang majhud, sangat kesusahan. Fa arsala ila ba'dhi nisaihi, maka mengutuslah baginda Nabi akan utusan kepada sebagian istri-istri beliau. Faqalat, maka berkata istri baginda Nabi yang bersembilan itu, ketika di Madinah itu tinggal 9 aja yang berkumpul lawan Nabi, Aisyah, Hafsah, Saudah, Sofiyah, Maimunah, Ramlah, Hindun, Zainab, Juwairiyah. Adapun Sayyidah Maryah Qibtiyah itu dipisahkan dari yang lain. Lalu ujar bini nang saikong, walladzi ba'atsaka bil haqqi ma indi illa ma'un, demi zat yang mengutus engkau dengan benar, ma indi, tidak ada di sisiku illa ma'un, kecuali air. Thumma arsala ila ukhra, kemudian mengutus lagi Nabi utusan kepada bini yang lain nang saikong pulang. Faqalat mithla dzalik, berkata bini nang saikong mithla dzalik, seumpama itu. Hatta qulna kulluhunna mithla dzalik, sehingga berkata seluruh istri-istri baginda Nabi berkataan seumpama itu, bahwa di rumah mereka, di kamar mereka tidak ada makanan kecuali air, kecuali banyu. Ini kehidupan Nabi. Beliau sangat sederhana. Seluruh harta yang datang dari jizyah atau pajak-pajak negara yang tunduk dalam wilayah kekuasaan muslimin, seluruhnya digunakan Nabi untuk dakwah di jalan Allah. Bahkan untuk keluarga Sidin sedikit-dikit Sidin kada meninggal. Sampai-sampai apa? Ujar Sayyidah Aisyah 3 bulan menjelang 4 bulan kadada banyala api di dapur. Kadada banyala api di dapur karena kadada nang dimasaki. Kadada nang dimasak untuk dimakan. Lalu bertanya para sahabat ketika itu kepada Sayyidah Aisyah, bagaimana bubuan sampian hidup? Dengan apa bubuan sampian bertahan hidup bersama Rasulullah? Sayyidah Aisyah berkata, kami makan cuma kurma dan banyu putih. Setiap hari kurma dan banyu putih. Nabi miskin itu bukan karena kada mampu. Nabi itu memilih itu untuk menjadi tauladan, panutan bagi kita umat dalam menghadapi kehidupan dunia ini. Kalau Nabi mau sugih, Gunung Uhud yang di Madinah itu bertawar kepada baginda Nabi. Warawadathul jibalu syummu min dhahabin an nafsihi fa araha ayyama syamami. Uhud itu bertawar kepada baginda Nabi untuk jadi emas. Tapi Nabi menolak. Nabi kada mau. Nabi kada menerima itu. Ketika Allah menawari baginda Nabi, ikam hendak jadi Nabi sebagai raja kah? Sebagaimana Sulaiman hendak jadi Nabi sekaligus raja kah? Wahai kekasihku Muhammad. Atau ikam hendak jadi Nabi sebagai hamba biasa? Nabi memilih Nabi sekaligus hamba. Bahkan dia Nabi, aku ingin sehari lapar, sehari kenyang. Ketika aku kenyang, aku bersyukur. Ketika aku lapar, aku merasakan bagaimana penderitaan orang-orang yang kesusahan. Dan ini diikuti oleh istri-istri baginda Nabi. Istri-istri baginda Nabi, mereka mengetahui kehidupan bersama Nabi. Memang seperti itu.
Dan Nabi pernah memberikan tawaran kepada para istri-istri beliau. In kuntunna turidnal hayatad dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Ujar Tuhan, ya ayyuhan nabi qul li azwajik, wahai kekasihku, katakan kepada istri-istri kamu, in kuntunna turidnal hayatad dunya wa zinataha, jika kalian menghendaki kehidupan dunia dan perhiasannya, fata'alain, kemari. Ayo, aku turuti keinginan kalian. Aku turuti kehendak kalian. Hendak perhiasan seapa, ku beri. Hendak baju mewah nang kaya apa aja, ku julungi. Karena ini perintah Tuhan. Hendak amas seapa aja, gunung Uhud, berapa ton beratnya, panjangnya 6 kilo itu, jadi emas, bersiap jadi emas. Fata'alain umatti'kunna, aku berikan kalian. Tapi wa usarrihkunna sarahan jamila, aku lepaskan kalian, aku ceraikan kalian akan cerai yang elok. Ujar Nabi, apa yang kalian inginkan dari kemewahan dunia aku berikan, tapi kalian aku ceraikan. Ada lagi jadi bini Nabi, tapi sah dunia akhirat. Seluruh bini-bini Nabi memilih tetap bersama Nabi, tetap hidup bersama Nabi. Dan ini salah satunya tadi, ada tamu hendak minta makanan, barataan berkata, kadada kecuali banyu. Mereka kada protes dengan Nabi. Mereka kada sarik lawan Nabi. Mereka ridha hidup bersama Nabi, senang bersama Nabi, bahagia dengan baginda Nabi. Cukup memandang wajah Nabi akan terasa kenyang. Tapi ketika tamu datang, mereka berkata apa adanya. Tidak ada bersama kami kecuali air semata-mata. Namun binian wah ini kayak apa? Binian wah ini kurang aja jatah belanja, bisa protes. Talambat menjulungi, bisa protes. Bisa sari. Ini bini Nabi kayaknya. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bersabda Nabi kepada para sahabat yang hadir, man yudhifu hadzal lailata, siapa yang menjamu ini tamu, hadzal lailah, pada ini malam. Jadi orang bahari itu, orang-orang beriman itu tahu benar kemuliaan tamu. Rasulullah itu sampai betakun setiap tunggal ikungan bini, siapa ada makanan saking menjamu tamu ini nah. Karena Nabi mengatakan, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifah. Siapa beriman dengan Allah dan hari akhir, muliakan tamunya. Muliakan tamunya. Rumah nang kada dimasuki tamu, itu rumah nang kada berkah. Rumah nang kada dimasuki tamu, itu rumah nang kada dimasuki malaikat rahmat. Faqala rajulun minal ansar, berkata seseorang daripada kaum Ansar, ujar Nabi, siapa nang menjamu tamu malam ini mengganti dia aku? Ujar seseorang laki-laki, ana ya Rasulullah, ulun Nabi yang menjamu si tamu tadi. Fantalaqa bi ila rahlihi faqala limraati akrimi dhaifa Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maka pergi si laki-laki tadi dengan maka pergilah si laki-laki daripada Ansar ini dengan si laki-laki yang kesusahan tadi kepada kendaraannya, dibawanya ke rumahnya. Faqala limraatih, berkata si Ansar tadi bagi bininya, akrimi dhaifa Rasulillah, mulia akan tamu baginda Nabi. Ini pandangan sahabat ini luar biasa. Ini kan memandang tamu kok, tamu kita, tapi tamunya Rasulullah. Daripada cintanya lawan Nabi, nang dipandangnya ini Rasulullah, tamunya Rasulullah. Dimuliakannya benar. Ketika Nabi hendak menjamu orang, ketika Nabi hendak menjamu tamu sidin, kada ada makanan, jadi Nabi siapa kau menjamu tamu nih? Ujar si Ansar, ulun Nabi ya.
Bunya ke rumah, wahai biniku, mulia akan tamunya Rasulullah. Lalu ujar si laki-laki tadi, hal indaki syai, adakah di sisi ikam sesuatu? Faqalat, berkata nang bini, la hadada wahai laki kuai. Illa quta subyani, kecuali makanan sagan kakanakan. Qala, berkata si nang laki, allilihim bisyai. Allilihim bisyai. Artinya, bikin alasan kamu akan mereka dalam sesuatu. Artinya ulah alasan nang apakah? Sibukakan kekanakan. Sibukakan kekanakannya nang bermainan nang apa kayaknya. Sekiranya kada menggenang makanan dahulu. Wa idza aradul asya, bila kekanakan hendak makan malam, panawwimihim, guringakan mereka. Bekisah nang apakah? Nyanyiakan nang apakah? Sekira kekanakan akun guring. Wa idza dakhala dhaifuna, bila masuk tamu kita tadi, fa'atfi istiraj, pajahi lampu. Wa arihi anna na'kulu, perlihatkan kepada tamu kita umpat makan juga. Padahal kada makan kicap-kicap wara. Faqa'adu, maka dudukan. Malam itu dudukan. Tamunya masuk, tuan rumahnya menghadapi, lampu dipajahi, umpat duduk juga. Wa akala dhaif, si tamu makan. Wa bata fawiya, ini dua laki bini itu guring dalam keadaan lapar berdua. Falamma asbaha, maka manakala berpagi-pagi, tamunya bulik sudah. Ghada ala nabi, berangkat nang laki menghadap nabi. Faqala, maka berkata nabi, belum berpandir si nang laki-laki nang menjamu tamu tadi. Laqad ajiballahu min sani'ikuma. Allah reda dengan perbuatan kalian berdua. Bidhaifikuma al-lailata. Allah reda dengan perbuatan kalian berdua, dengan tamu kalian berdua malam tadi, Nabi. Allah reda, Allah senang benar. Kayak apa buhan nikam ni menjamu tamu, anak diguringakan. Seorang kisahnya makan, lampu dipajahi. Seorang kisahnya makan ketika tamu makan. Sekira tamu kada merasa ngalih. Sangkaan tuan rumah makan aja juga. Padahal kada denang dimakan. Si tamu guring dalam keadaan kenyang, tuan rumah guring dalam keadaan balapar berdua. Nah, ini isar ngarannya mengutamakan orang lain. Kenapa? Karena Rasulullah. Karena tamunya Rasulullah. Nang dipandang bukan tamu seorang, ini tamunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Nah, inilah makam para sahabat. Makam para sahabat itu tinggi bukan karena banyak beribadat, bukan karena banyak beramal, bukan karena banyak berwirid, tapi bubuhan sahabat itu mereka itu memperoleh makam yang tinggi karena cinta yang kuat dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cinta yang kuat lawan baginda Nabi. Sampai-sampai apapun mereka kaitkan dengan baginda Nabi. Apapun, sampai tamu aja nang dipandang bukan tamu mereka, tapi tamunya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, kayak itu juga ini pelajaran bagi kita. Kalau kita hendak memperoleh martabat yang tinggi di sisi Allah, kalau kita hendak memperoleh kedudukan yang mulia di sisi Allah, salah satu jalannya adalah jalan yang disebut jalan nur. Jalan nur. Ujar guru Bangil, jalan nur ini jalan yang paling nyaman. Jalan yang paling nyaman. Banyak orang jadi wali-wali itu melalui jalan nur ini. Jalan nur itu apa? Amalannya tiga, ujar guru sekumpul. Yang pertama, banyaki salawat. Nang kedua, kuati mahabbah dengan baginda Nabi. Nang ketiga, musyahadah lawan Nabi. 3 amalan nih, orang yang jalan nur nih. Muntungnya banyak bersalawat. Ya, siang 1000, malam 1000 banyak sudah nih toh. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Sekira nih tak tanam di hati nama baginda Nabi, tak ukir di hati nama baginda Nabi. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Itu muntung banyak salawat. Nah, yang kedua,
kuati mahabbah. Kuati cinta lawan Nabi. Dalam cinta itu ada rindu kepada orang yang dicinta. Ketika kita bersair memuji Nabi, rasa akan kerinduan kita lawan Nabi. Rasa akan begitu betapa cintanya Nabi lawan kita. Rasa akan betapa sayangnya Nabi lawan kita. Sehingga hati kita juga akan rindu lawan Nabi, akan cinta lawan Nabi, menggenang lawan Nabi. Jangan bergaya waktu membaca maulid, jangan bergaya waktu bersair memuji baginda Nabi. Kuatakan cinta lawan Nabi, kuatakan rindu lawan Nabi. Nah, yang ketiga musyahadah. Musyahadah itu apa? Rasa akan bahwa apa nang kita gawi ini, karena ujar guru, musyahadah itu idrakus syai bidzauq, memperdapati sesuatu dengan rasa. Rasa akan, itu musyahadah. Rasa akan bahwa apa nang kita gawi ini samuaan berkah Nabi. Kita kawan baca Quran berkah Nabi. Kita kawa bersalawat berkah Nabi. Kita kawa ke majelis ilmu berkah Nabi. Kita kawa sembahyang berkah Nabi. Kita kawa melihat berkah Nabi. Kita kawa mendengar berkah Nabi. Kita kawa bebecaan, muntung berucap, muntung bepandir berkah Nabi. Bahkan adanya kita berkah Nabi. Laulaka ya Muhammad ma khalaqtul aflaq. Cakanya kada engkau wahai Muhammad, kada akan kuciptakan alam semesta. Nah, mun kawan yang tiga macam to. Mun kawan yang tiga macam to. Ujub kada ada lagi di hati nang ini. Sombong, riya, samuan penyakit batin kada ada lagi karena nang adanya kisah Nabi. Bila kawan itu yang jadi walin itu hati bersih, penyakit batin hilangan. Nang timbul ada penyakit ujub, riya, sombong karena kita tak pandang diri kita. Tak pandang diri. Nang sembahyang aku, nang mengaji Quran aku, nang membaca zikir aku, nang taat aku, semuaan aku, tak pandang aku. Akhirnya aku ini mengambang, asal ujub mengambang jadi sombong. Orang sombong itu musuh Allah karena tarabuti sifat nang khusus bagi Allah Subhanahu wa taala. Nah itu. Jadi tiga amalannya amun kawa, mudahan kawa kita aina. Nah, banyak salawat, nang kedua kuatkan mahabbah lawan Nabi, nang ketiga musyahadah. Artinya rasa akan semua anang kita gawi daripada amal kebajikan nang ini berkat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam.